Orukiiko orubaire rutebeekanisiibwe bakuru b'amashomero obwe n'ekigyendererwa ky'okuronda omuhanda oku bookubaasa kukwatanisa n'abazaire okutunguura omutindo gw'eby'obwegyese. For example, mwije mubuuze nk'abashomesa b'ekanisa, uniform ei bajwaraga eguraga zingahi? Mwije mubuuze za gown abashomire aha university, gown n'omwenda kusha guta nk'aha okatambara otakashweka n'omu rubaju nigugura zingahi? Mwije mubuuze nk'ogwo muhara wawe ori aho omunaasi, omubuuze eki uniform yawe okagigura zingahi? Teine okusha nk'oku eki eki mwareeba? So uniform ebaga uniform kandi eri standard. Omu rukiiko oru nirwo rumwe, abazaire bashabirwe okugaaniira n'abaana baabo aha mashomo agu baine kutwara kutari kugabagyema. So omwana waaba orikwenda ngu ashome ekintu otandike okimukundise kare kize omu mutima gwe. Mu siniya siri otandike omwereke ebirungi eby'okushoma obunaasi, omwereke ebirungi eby'okushoma obushomesa. Abantu tibarenda ngu bashome obushomesa. Who will be a head teacher of Kyabenda Secondary School in the next 20 years? Abazaire mwegyendesereze aga mashomero agataine direction. Mbahereze mbahabure oku murikugumana. Amashomero mugegyendesereze. Abaana bashome obushomesa mutaija kubwanga ngu ninga abaana murikurongyera ngu abashomesa ngu tibaine sente no it is a service. Abazaire abetabire omu rukiiko oru borekire eki barikuza kuganyirwamu. Tugyezeho tutemu amaani obwe twekwasize na Ruhanga ari omuhwezi waitu tubaase kuronda akasente abaana baitu babaase kwega n'aba masita nabo twaba turikubashashura baragiramu amaani g'okwegyesa abaana baitu beeyongyere kuhiga. N'obuhwire tugiire aha national level aha mupiira tukashanga nituza kupangisa baasi ekyo nikimwe ekituhikire nitureeba kureeba ngu twagira baasi egyo neija kuba netuhwera omu transportation. Twaba twine nk'emizaano turikuza kugikorera aheeru ya disiturikiti nangwa n'obu hakubaire hari omuntu. Omu gandi makuru, okwombeka amaju g'abaheereza b'amaramizo n'amakanisa, Abakristaayo omuri Sheema bashabirwe okugirirana rukundo kandi ngu baihe eby'obutegyeki omu maramizo. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okurundana sente z'okumariira enju y'omuheereza omuri Nyakabungo Kasaana omuri Sheema disiturikiti. Eby'obutegyeki, ku oraashange nyowe ninsapotinga nanka, naiwe noosapotinga nanka, ebyo nibiija kugira omu bwire bwabyo, kwonka itwe nituguma turi ki? Buri muntu naagyenda naakora ekye, reero kwonka itwe tugume turi ki? Turi bamwe. Canon Charles Aine obaire ari omugyenyi mukuru kandi ohaireyo obushaho 150 bwa siminti obubaire nibwetengwa. Ekireetsire entaro omu nsi, ekireetsire entaro omu bantu, eky'okureeba kyona ensi etakwehindura etakugyenda mu maisho n'obwangani. Omukoro ogu guhikirweho abantu batari bamwe na bamwe. Nitwenda ekanisa yaitu nayo eshushane n'amakanisa agu orikureeba okeetenga. Abantu nibanga kuza n'omu makanisa kwija ahabw'okugira ngu ku bakwija baronda ah'okushutama bashanga hatari harungi. Abakozi b'ekanisa nk'ababuurizi oshanga nabo Babarugire omu maka gaabo kwija kutuura aha mwanya kandi baguma batakutuura gye bashaba za turansifa aho n'aho. Miriyoni 13 nizo zirundainwe otaireho obushaho 150 bwa siminti ahi omubuurizi w'ekanisa Rwankaali asiimire Torch Bearer okubashagika. Canon Charles Aine eki yatukorera mukama amuhereze ebyembabazi nababa abariho mukama obe niiwe wabashashura Ruhanga abe niwe yategyeka. Yaaba yakora ekintu ky'amaani aha yatuhereza siminti 500 nizo twaba nitwetaaga zoona yazihereza kandi kutwaza omu kuguza ebintu ebi twaba twine yagura ebintu yagabira abakaikuru boona abaaba barimu oburo ebihimba kahi mbwenu omu kyakikuguza bureeba ndeeba yasigamu vibe y'amaani. Twaba twine.